les yeux collent encore, comme un goût d'effroi sur la langue. L'éclat du jour trahit la scène qui se joue, enfin, qui se jouait en toi jusqu'à que les coups de cornes de brume finissent par dissiper le rêve en cours. Il n'en reste que les suées sur le débardeur, le drap, l'oreiller, qu'il est désagréable de se réveiller dans le jus d'un autre corps, les yeux bien ouverts ne voient rien, trop encombrés par le bruit du monde en train de s'effondrer. Oui, tout s'effondre, même le ciel aux teintes étranges dont j'aimerais pouvoir écrire la couleur avant qu'il ne disparaisse. Oui, tout est déjà si embué. D'ailleurs, est-ce vraiment un ciel? Est-ce bien des nuages ou juste des formes mouvantes de celles qui flottent derrière les yeux fermés avec lesquels tu dessines ce que l'ennui désire? Des animaux, des hommes, des maisons. Quelle ville écrite recouvre ce ciel pour être aussi fictif? La condensation se fragmente. Ce lieu composé de 1000 lieux familiers t'est désormais étranger. De quelle peur les ombres se nourrissent pour ainsi te sortir leurs griffes? Comment t'empêcher de rester sur tes gardes? Mieux vaut t'éviter dans le miroir. Il suffirait de vous croiser du regard pour te trahir. D'ailleurs, avant de te réveiller, je crois bien qu'on te vous voyait, non par politesse, mais parce que tu semblais être plusieurs dans ta solitude, au moins deux, puisque tu te parlais. Il suffirait de mettre sa chemise rayée. Il suffirait de t'asseoir sur sa chaise, de filmer de ses yeux pour te prendre pour lui. Il suffirait de chausser ses baskets ou celles d'un autre. Après tout, n'importe quelle trace de pas pourrait être la tienne. Tout passant croisé peut s'avérer être un personnage à incarner. Es-tu un des ouvriers en plein travaux, recollant les morceaux d'un récit sans chronologie, à la recherche de l'incohérence qui avait encore un sens dans ta nuit? Ou bien seule la poésie est-elle capable de trouver son chemin dans l'oubli? Si seulement les piaillements d'oisillons affamés étaient dotés du pouvoir de rémanence. Les voix qui te tournent le dos portent-elles les masques croisés dans ton sommeil? Leurs messes basses te jettent-elles dans le même malaise? Leur rire sardonique t'est-il encore adressé? Quelques mots rêvés ont-ils échoué sur les feuilles jetées à la corbeille? Non, rien que du silence froissé. Le courant d'air n'est pas bavard. Le lac vert ne reflète aucune façade de la ville rêvée. Tu te retrouves seul face au corps du rêveur qui seul continue le voyage. Tu cherches à rentrer par effraction dans son sommeil, mais pour forcer une serrure, encore faut-il trouver une porte d'entrée. Quel mot saurait ouvrir une brèche? Pêchons-en quelques-uns directement sur l'image. Auto, jus, plante, rouge. Il rêve sans doute de rouge. Le rouge des Hausai, celui que sa mère portait quand il avait... Quel âge a-t-il? 9 ans? Quand pour la première fois, il part seul avec son école, loin de son chez-lui. Pour l'occasion, sa mère lui donne un mouchoir parfumé. Mouchoir secrètement gardé en secret dans la poche de son pyjama, qu'il lui suffit d'ouvrir pour que surgisse des senteurs la voix de sa mère, la voix qui raconte une histoire à son chevet jusqu'à ce qu'il s'endorme. Une histoire de bête en cage, même pas la place d'y tourner en rond. Une histoire de chiens détenus qui prendront leur revanche.
une fois échappé. Tu t'égares, la brèche s'est déjà refermée, plus tu cherches, moins tu te souviens. Mais une prémonition te hante, prémonition sous forme de peur, où tout sens se dérobe et se renouvelle sans cesse. Peut-être les dragons de notre vie sont-ils tous des princesses qui n'attendent que l'instant où elles nous verront vaillants et beaux. Peut-être tout ce qui nous épouvante est-il, en son tréfonds, cela même qui est privé de secours et attend de nous son salut. Rilke. Soudain, un indice, là, un déchet du rêve échoue sur ta rive. Un autre ici, en plein milieu de la route, un bout de jungle vient trouer le réel. Là encore, les façades de ta nuit te reviennent, toutes effondrées. Es-tu en train de marcher dans les ruines du rêve évanoui? Te confies-tu aux silhouettes, aux mille visages, visages inconnus, connus, amis, ennemis perdus de vue, visages célèbres, passants croisés, secrète amitié désirée, finissant toujours par t'abandonner, te laissant seul sur ton banc, avec tes lectures, ton carnet. La bête est libre, elle seule peut sentir ta présence invisible, elle te regarde et hurle. Casse-toi! La jungle aussi se meurt. Le réel reprend ses droits sur ton regard. Tout est fade. Ce monde ne t'intéresse pas. Personne à appeler. Pas une famille avec qui voyager. Pas une fête à célébrer. Rien qu'une suite de secondes suicidées. Qu'importe le signe retrouvé, accroche-toi et écris. Rattrape ton rêve avant qu'il ne tombe pour de bon dans l'oubli, comme tu saisirais la main d'un inconnu chutant dans le vide. C'est une question de survie. Il te faut trouver la force insoupçonnée qui existe dans tes mains qui tapent au clavier, dans tes bras. Tire, tire, le voilà, ça remonte, ça vient. Il te faut au moins quelqu'un à incarner. Sauve le rêveur, lui seul à la clé. Lui dont le visage encore pâlot d'avoir imaginé ses contours à la craie blanche sur la chaussée. Un œil par ici, une dent par là. Un bout de crâne sur l'estomac. Grimaçant de douleur suite à la rupture de ton biceps, il te demande si ça va, mais il ne te remerciera pas. Son regard n'était ni moins désert, ni plus reconnaissant que le ciel vide. Ceci n'a pas de sens en raison. L'horizon est une impasse. Seule règne la conscience d'un irrémédiable. Tu te souviens, mais tu ne sais plus d'où. Tu ne sais plus quoi, ni qui. Tu étais je, il, elle, nous, vous. Tu étais tous les personnages. Tu étais un labyrinthe de rues flottantes, de couloirs étroits, de façades à tant d'étages. Des fenêtres ouvertes où désirer t'envoler, des devantures fermées où désirer attendre, tout comme les portes à double tour, où regarder par le Judas des secrets lourds, des trahisons fidèles, d'ignobles révélations. Tu
Tu étais la fuite, la course à bout de souffle, le goudron bouillant de ta route sur laquelle chacun de tes pas prit feu. Tu étais l'ennui bouillonnant de colère, un verre de peinture jaune à la main. Une lave fluorescente t'encerclait, prête à se fondre sur tes habits noirs et blancs. La nuit n'avait pas d'heure précise, les bêtes captives tiraient sur leur laisse. L'enfant, probablement toi encore, tournait d'ennui, son regard vers le ciel, puis sur le mégot que tu viens d'écraser, à côté d'un petit bout de papier, probable message égaré par son messager. Tu étais tout de ton rêve, tout dans le moindre détail, tout, sauf celui qui rêvait. Tu étais un récit sans narrateur, sans lecteur, un récit seul qui avançait, qui n'avait pas besoin de début ni de fin pour se raconter. Alors, quand un bruit, une odeur alentour pénètre dans le rêve pour le polluer, tu essaies tant bien que mal d'ignorer la chose, de préserver la fatigue qu'il te reste, luttant contre la volonté de ta conscience, refusant le réveil, ramassant toutes les forces de ton sommeil, t'accrochant aux lumières de la ville rêvée pour t'y soumettre encore un peu. Même le pire des rêves vaut la peine de ne pas se lever.